Đi lên đường thông đông nhà con nên xét đặc khu đồ đà lê là ra xe nhà ní bê gu đánh bê gu miêu ấu đà miêu thế cha mẹ dễ nhận cháu này chơi này đủ ra nè bia ta đà na lúc ác sâu đồ mù cha thì giả hắn ta mà nì đô yên tì la gồm tâm á tì gồm bên nhà gồm lô gồm ai ôm biểu yên อายุสนนี้สุขลุษิญนะเวทอมีบามะก็อมูทาธีดอตะไกอุอองสุโดยดอเทยีมีตาสุโดมาอายุสนนี้สุสัตตะหลุดแท้เนี่ยกุโลกามุฤดิก็ไปอยู่ดินี่เยเสชามาဖြစ်ပါတယ်အဲဒီဂါကြီးဥအောင်စုတို့မိုက်တော်သေးကြီးမိသားစုတို့မှာဆွမ်းပတိသာပင်အတွက်အထုတော်ငွေကြ3000ဥခေမောင်တော်သေးကြီးကကြက်တန်းသောဥမောင်လည်းတော်ချင်းညောကကြက်1000ဥအောင်စုတော်သေးကြီးကြက်1000တစ်ထောင်နဲ့တရား နောက်တဲ့အခါတသိန်း1000တစ်ထောင်ဥမောင်သို့တော်ပန်းစိန်ကြက်1000ဥစိုးတင်တော်တေဩငါ1000ဥသိန်းဥတော်ညွန့်ကြီးက1000ဥတင်သွေးတော်တန်းသေးက9000နဲ့ဥကံဥတော်ဩငါ9000ဥဝန်တို့တော်တင်များက9000အလုံးတသိန်း9000နဲ့6000ခိုင်ဥအောင်စိုးတို့ဓမ္မကြီးတော်ထိတ်လို့ကနဝကံမကသုံးသောင်းနဲ့စမ်းပရိတံတဲကကြက်တသိန်း1000တစ်ထောင်တော့ကို အလုံးပေါ်ဒီဓမ္မမိတ်ဆွေတွေစုပေါင်းပြီးတော့လူတန်းအပ်တဲ့ရေတဲ့ချဓမ္မသဘင်ပွဲအခဲလို့လာကြတဲ့မျိုးကောင်းသားမျိုးကောင်းသမီးပေါင်းတို့တော်ကောင်းတို့အဘုန်းကြီးတို့အပတ်စဉ်ဟောနေကြဖြစ်တဲ့ဝါဇုလာပြင်းနေကစပြီးတော့ဟောလာတဲ့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ရဲ့အောင်ခြင်းရှိပါတရားတော်ဒီနေ့စိန်သမာနအောင်တော်မူကံတရားကိုဘုန်းကြီးတို့ဟောမှာဖြစ်ပါတယ် ญาติสวาเบญญ์ကြီးကိုရောင်မြတ်ရဲ့အောင်ခြင်းရှိပါကိုဘုန်းကြီးတို့ဘေးသာပေါင်းတော်ကောင်းတို့ကြားတော့ကြားဘူးနေတယ်ဘုရားအောင်ခြင်းရှိပါဩဘေရှင်ကြီးတို့ဘာလို့လဲအောင်ခြင်းရှိပါသခင်တွေပါတယ်ဆိုထားတာတွေရှိတယ်သို့တော်လည်းပဲญาติสวาဘုရားဒီချုပ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဘယ်ပုံဘယ်ပုံဘယ်နည်းနဲ့အောင်တော်မူတယ်ဆိုတာကိုဘုန်းကြီးတို့ဘေးသာပေါင်းတော်ကောင်းတို့အကျယ်တဝင့်သိရအောင်လို့ဆိုပြီ
တရားခေါ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်သုစိတ်သမာနာအောင်တော်မူခံတရား။သုစိတ်သမာနာအောင်တော်မူခံတရားမဟောကြားသေးမီမနာကြားသေးမီမှာမြတ်စွာဘုရားရှင်ခေါ်တော်မြတ်ရင်အောင်ခြင်းဖြစ်ပါ။ကာထာတော်ကြီးရွတ်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့ဓမ္မသဘင်တရားဝဲစတင်လို့ဖွင့်ကြရအောင်လို့အလုံးမရိသာပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကလောက်ချီပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ရဲ့အောင်တော်မူခဲ့ပုံလေးကိုအာရုံပြုပြီးတော့နေပါ။ဘုရင်ကဓမ္မသနပြင်ဌာနကနေပြီးတော့အောင်ခြင်းရှင်ပါးဂါထာတော်ကြီးရွတ်ဆိုပြီးတော့ဓမ္မသဘင်သတင်ဖွင့်ကြရအောင်။မာရန္ဒခံကဇံသောရံစိတ်စမာနိစ္စသစ္စကံနာဂံပဒံဇီနောဇီနိဟောတုမေသယမင်္ဂလံဇီနောအောင်သူတကားတို့၏အထွတ်တမုတ်အုံးဆောင်ဘုံကောင်ဘုံပြရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည်မာရင်စဂိရိမေခလာစင်မဟာကိုလင်းစွာတည်းစီပလင်ကြီးဝဲလေကြီးမိုးကြီးပြဘူးမြင်းနဲ့မောင်ကြီးတံတလန်မကျွင်းပြက်ကခွင်းလျက်အချင်းတိတ်တပလင်များမှအမြန်ထလောစိညာညိုလင်းနဲ့ပလင်တော်ကားထဲရှားပင်သင်္ကန်းမဲ့ဆိုင်ငါသာပိုင်ဟုဆွဲကင်လင်းမဲ့ရဲစင်းမဖြင့်အောက်ထဲဝင်ရန်တော်တော်ညံအောင်အတန်ဟိကျွေးမရင်ကျေးသည့်ယံဘိတသင်မာနမင်းကို၎င်းယခင်စာဓမ္မလံမှုမိကြီးမှုကိုရွာမျိုးသွန်းချယံမိကြသောသောတာပြင်းထန်ငါဗိမာန်မှာအမှန်ထွက်သွားနေရာအသည်တရားကျင်ကွာကြံ့ကြုံစွာကအလာဝကဒေသထံပြင်ဘလူမင်းကို၎င်းကစင်စာအစွဲထင်းကျုံအရေးမုံလေးရှင်ပြင်းတမင်သုံးလူမင်းကိုအတည်းအပြာဝိညာဉ်ပြအောင်သောတန်အင်္ဂါတမိလာသည်တောင်းစီနီးလေးရှင်မြောင်ကြီးကို၎င်းသောရိသတုံဒီပင်ခရီးဝေကွာသုံးယူသနာကိုလေသာပြေးစွာတောမြိုင်တန်းကလူဖန်းလက်ပြသိအောင်တတ်၍နာယကကျော်
ဘုရားမေတော်ကိုမြင်တော်စိုက်စိုက်ဓာချင်းလိုက်၍မဂ္ဂိုက်ထွက်တင်ဘုရားရှင်ကိုအတင်ရှောင်းဝေးဖြစ်ကြောင့်ပြေဟုဒါယုပြာကသမီလာတိအင်္ဂုလီကိုသခေါ်ကြောပေါ်လာပါဟုစိန်စာမနင်းစာအလုံးကောက်ကြည့်တင်းတင်းမြစ်တို့အပြည့်ရှာကြမကောင်းညာဖြင့်စီမံဆုံးပြန်ဒီလိုလာ၍ပရိသတ်တဲ့အရှေကွဲအောင် သောဇေတ္တသွာစိမ့်သမဟုတင်ညာဖောထုတ်မိမယုတ်ကိုလကောင်းတဇေကင်းသာမစင်းမပြူဒိဋ္ဌိယုဖြင့်ညီဝုမြမမထမေဝါရာရေးပြိုင်သူကပိုင်အောင်စိမ့်သမနေသာအလုံးကောက်ကြည့်ဒိဋ္ဌိညိတို့အပြည့်ရှားကြမကောင်းညာဖြင့်စီမံဆုံးဖြတ်စေလွတ်လာ၍ပရိသတ်တဲ့အရှေကွဲအောင် သောဇေတ္တသွာစိမ့်သမဟုတင်ညာဖောထုတ်မိမယုတ်ကိုလကောင်းဒေသကင်းသာမစင်မပြူဒိဋ္ဌိယုဖြင့်မြေသူကိုမြန်မမချပဲဝါရချင်းပြရင်သူကပိုင်အောင်အနိုင်မမှုအယုသောတိဒိဋ္ဌိမျိုးမှာတစ္ဆကပါရပိုက်ကိုလကောင်းနာကင်းသာဒေါသလွှမ်းမှုမျက်ဆောင်ထုံးကအယုကြည်မွားဖွဲပြကြသော เตสะทันเปนันโตปะนันตะอมิสิเดนะกามินีโกละกาวเมกินสาญัญญิงกินกวาอัตตะตาหุไมสันลวนโมอายุโสติตะโกอะหยองไถ่เปียงญีปะกะโสเดเปวันจีโกละกาวอาสิณีดิฏฐิโกฉะโดตาโกเปมันสวยโกชูตะราชู่ ရှိခိုးတုတ်ကပြပြကြအောင်ဆုံးမသွန်တင်အောင်မွဲတော်ဝင်ခဲ့လေပြီအေဒေနာသစ္စာဝေဒနာဤသို့ဖျားရှင်များဖြင့်ဘုံခုံကျေးဇူးခုံကိုယုံကြည်မွေနှလုံးသွင်းလည်းအောင်ကြီးရှိချက်ကုန်တော်နဲ့ကိုနှုတ်မြတ်ပေါ်ကြဤသစ္စာစကားကြောင့်မေဖျားတပည့်တော်အားဒေတုမကံသောတာဓာအိန္ဒရာစိန်၍ ကျင်းကျင်းညို့နူးဓမ္မယုံပလင်ဥသောရွှေမျိုးတရာဆက်ရောက်လာကြသည်တင်တရားနာပရိသတ်ဘုံတော်ကောင်းတို့အားဇယမင်္ဂလံအောင်အတိတ်နှင့်အောင်နမိတ်ဝေပြအောင်တေသာပေါင်းသည်ဟောတုယနေ့ကစနိဗ္ဗာန်ရသည်ဘဝတိုင်အောင်ကောင်းစွာမသွေဖြစ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း ဆိုလိုက်ပါဗုဒ္ဓမြတ်စွာသာသနာယောဝနေတို့လင်းပါစေဘုဂောမြို့မှာသာသနာယောဝနေတို့လင်းပါစေတို့ကြောင့်တိုင်းမှာသာသနာ ယောဝနေတို့လင်းပါစေတို့သာသနာတို့တည့်ရာတို့မှာတာဝန်ရှိပါစေသာသနာအတွက်တို့ဆောင်ရွက်ဆင်းမြဲညီညာရှိပါစေလုံးစုံများစွာ သတ္တဝါသံသာကိုစိတ်မြဲပါစေသတ္တိချမ်းသာစိတ်ချမ်းသာလူရဆန္ဒပြည့်ပါစေမရှိဆိုညာထိုစကားမကြားရသည်ဖြစ်ပါစေ အလူရေဆက်နေ့တိုင်းဆက်လက်နဲ့မကွာရှိပါစေနှလုံးစိတ်ဝမ်းတွင်ကလန်းမနှွမ်းထားဝရရှိပါစေအလုတ်ကိုယ်စီဘေးမသိပြန်စီထမြောက်ကြပါစေ
tavi diyo vuhu zan du toko roko vinatattu Madhe mundundaraya dukhidika yuko bhava Tavi diyo lung so no bhiwa yoga andere hudamya bhundu di vivi zan du siyang lue piyang bhe java diko Toko sa toka diya di lakau Yoko sa ka na yoga di lakau vinatattu piyang bhe bhaze Andaraya andere bhundu di ma bhundu vajama yau java diko le Dukhi dukhi ta ko sai na phya jama chanda vang ta ja ko ni phya yue Dika yuga daya tango cho lan na ja ko ni Bhava du bhava du kao sa me tue phya na ja va se ko ni ti Meta adhita, meta patana miyabhu viro dhamadvimo viro sate miro pwemare la okhaliri avchata. Yeshe chayneme iriya bhogo pye bhyamchay lo jinnye miyaswabhyasin kuro miyaye aundo mukhaan sain samana aundo mukhaan tayyare. Viro miyaswabhyas, ten katta naku pye. Ten katta naku pye ma miyaswabhyas yemi aso uzo dhoko yariya bhyaro mu piro. ญาติสวามีพระโกเปลี่ยนจั่วลาตรงสรุษเสียตาวุฒิปีเตตวนชวยเจ้าก็พระเปลี่ยนลาเลยพระเปลี่ยนลาတော့ไอ้นี่ญาติสวามีตาวุฒิปีเตตวนชวยเจ้ามาวินัยอ่ะตัตตวะတွေကိုတရားဟောပထမဘောဓိလို့ခေါ်တယ်ဘုရားဝါတော့20တဲ့မှာတပည့်တာဝေကတွေကဒီကြီးလို့တွတ်တက်လာတယ်တော့ဝါတော့20ဆိုတော့ญาติสวามีพระเปลี่ยนဖြစ်တော်မူတာ35နှစ်ဘုရားတတ်တော်ဘယ်လောက်လဲ ၃၅ပါးဘုရားပြည့်တော်ဝါတော်၂၀ထဲပေါင်းတဲ့အခါကျတော့ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားလဲ။ဘုရားတတ်တော်၅၅နှစ်အရွယ်။အရွယ်ကလည်းအရွယ်ခေါင်း၅၅ဆိုတော့အဲ့ဒါအနှစ်20လုံးလုံးမြတ်စွာဘုရားဒီမနာမနေဝိနည်းကတတ်တော်ဝါတွေကိုတရားရေးမြဲဖေးတိုက်တွေးပြီးတော့တရားတွေဟောတော့အဲ့ဒါသာသနာတော်ကိုကြီးညိုတဲ့တရားဓမ္မတွေရောမင်းပိုင်းတစ်ထေးပိုင်းကလည်းပဲတင်ငန်းတွေဝေချာ တကယ်တထေးမှာကြီးတွေလည်းပဲသာနာတော့ရောက်ပြီးတော့အဲ့ဒါဘိက္ခုနီမတွေပြုချာအဲ့ဒါဓမ္မတွေကလည်းမြတ်စွာဘုရားကိုကြီးညိုပြီးတော့ကြောင်းတွေဆောက်လှူဒန်းကြတော့အဲ့ဒီမှာဘုန်းကြီးတို့ဘုရားတိုက်ဗာရင်ဖြစ်တုံးလို့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားနဲ့ခစ်ပြိုင်ပေါ့လေတိဋ္ဌိတိဋ္ဌိတွေကအဲ့ဒါဘုန်းကြီးတို့ဘုရားတောင်းတော့ဇလုံးလေးနှလုံးဘုန်းကြီးထပ်ပြောမယ်တိဋ္ဌိနဲ့ဒိဋ္ဌိန
cái cả đau mồm, hô cái cả đà đuôi, đã chán gì vậy? Đấy thì này, đấy thì à, bây giờ đâu, đấy thì thôi nhỉ, ayu, đấy thì thôi vào đây, đấy thì thôi là ayu. Thế cái này bây giờ mấy sa thế đâu mà mấy sa đấy thì, mấy sa rồi là ma ra, ayu ma ra của mấy sa đấy thì, ayu ma ra của vào đây. Nào đây các bây giờ bây giờ tam ma đấy thì vào đây làm gì? Ờ, tam ma đấy thì rồi là ayu ma na, ba ma na đấy. Ở đây chẳng đấy thì rồi này sau lưng đầu lưng này biểu hiện đấy thì rồi là ayuara đấy thì rồi là bao đấy ayuara đấy chú bảo là ở đây bao nhiêu lẽ ra nên nó phải làm cái gì cơ bao nhiêu cơ lẽ ra đấy thì đấy đấy thì rồi là bao nhiêu đấy thì rồi là đấy thì rồi là ayuê thế là mấy sa thế nào mà mà nào mấy sa đấy thì thế là tam ma thế tam ma đấy thì tất cả ya thế tất cả ya đấy thì sau lưng là đầu lưng nào đấy thì đấy bây giờ mình chơi coi đấy thì có gì xong mình nói đấy thì đi luôn đáp nhau mấy nhau đấy thì số đấy sau đó cũng là ayu vara đặc khu vậy à bây giờ mình chơi coi xong mình nói muốn số đó chơi biểu gì biểu bây giờ biểu này hay mấy sa đấy thì rồi đi luôn biểu mà đúng không anh này cái đó bây giờ để cái đó mà chơi biểu biểu này là chơi bù này là cái đấy thì bây giờ mình chơi coi ai còn đấy thì ai còn đấy thì cái đấy thì số lâu số lâu số lâu này số mà mà mua bây giờ đấy thì số là ayu vara vậy chứ thế cả mấy sa thế yên mấy sa đấy thì tâm an thế yên tâm an đấy thì tất cả ya thế yên tất cả ya đấy thì đấy thì rồi là ayu vara à cụ đấy thì đã đau mồm này đấy thì rồi là mà lên nhà soạn nhà cụ sáng chế mày lo bi đó à quê mà quê phải này chế này để lưu đi su chung bơm à ấy này để lưu đi mì lâu này lưu đi nuôi không ngon gì mì đi lâu này ở đây gì đấy mà toa xây nè đấy lưu đi ở đâu đấy thì ở đâu vào luôn
เออไอ้หน้าโกตึกขี้โลขอเลยเออไอ้หน้าโกตึกขี้โลขอเลยเออดิไอ้ดิดิก็พญามปอกินเนี่ยก็พระเยไตตรุก็บาเปล่าตะเลยโกธรรมโบธนาตาวะฮอติโกธรรมะเนี่ยพญามหุบุไม่ยันปิบุทธานามะงาโดแลพญาเว ငါတို့လည်းဖျားပဲကောရမတွေဖျားမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုတို့ကမျိုးတွေသွားသွားပြီးတော့ကျွေးကြော်ရတယ်ကျွေးကြော်ရပြီမဲ့လို့ဘယ်လိုပဲကျွေးကြော်ကျွေးကြော်ဘယ်လိုပြေးတတ်ရေတရားတော်မတွေကတော့တို့နေတာထိုင်တာသွားတာလာတာကြည်ပြီးတော့အကြည့်ညိုတွေပြက်တယ်နေတာထိုင်တာကလည်းပုံစံမကျသွားတာလာတာကလည်းပုံစံမကျဟဲငါတို့လည်းဖျားပဲရဟန်းကောရမကိုလှူမအကျိုးပေးတာမဟုတ်ဘူးငါတို့ကိုလှူလည်းပဲအကျိုးပေးတယ်ငါတို့ကိုလည
sai na gan chi nhu ba ya ma chi de dwe chao mo lo ai di dai thi de lat la ba de pai de de lat la ba pai do ko we de da ga rong ma le ma chi di lo di phit da di lo di phit de kan ja do ai da dai thi yi de a kong lo su pa mi do ba lo le si we we lo ja le đấy thì thầy chỉ để câu luôn đại minh minh rồi siêu về lỗ độ cái gì vậy hả gọi là mà bộ à chỉ nhiều biết ảo nọ ngã độ đại khai ông mà về à đại khai lâu mà về tôi có lưu đấy là đó là chỉ nhiều niệm mi à đại khai lâu mà về rồi bây giờ ấy là quay mi độ đại minh nhá để khai ra độ cái gọi là mà vậy mà công đức điện ngộ luyện gì vậy mà luôn luyện mà lẽ ta mà nó luyện luôn mà nhà vú ấy là phải ăn đồ vậy hả nó rồi là miêu tâm ý này xuất xoay yên à miêu tâm ý này xuất xoay yên ế là tất cả thế nào mới biết đoàn yên ế là miêu tâm ý này xuất xoay yên dù lù xu lệ khá giá rõ cái ế là miêu tâm ý này xuất xoay mê dù bê lù miêu tâm ý này xuất xoay mê lê đi bây giờ ta tự lù xe bí đồ tài mê tài mê này khá giá rõ yên hãng gó nà mạ gà mê miêu mê nguê gà là để lù chó lù lạ bây giờ mẹ sao mẹ gà lu chó lu lạ mẹ miêu mẹ này gà lạ ra mồ lô thầy á đi em đã mà yêu thế anh ạ tên để tập về đấy đấy thế là bây giờ em đang bắt đầu nên lên biểu mà bây giờ anh đi à giàu đó thì bố đang khai hàng bồ đi bố đang khai đi tàu thì đồ nhà sẽ chiều đó đi mà đuổi được cả lá đi cả bông thằng ấy tầm yêu ai làm nhà xóa mi à phá đồ mua nhà lâu mi đi làm ở anh nhân đó phía nhà cái bì lô xuyên ăn đồ gì phơi đồ xóa bì đồ lấy là gì xóa đồ ai đi cái bì lô nhận đồ giao đồ cái bì lô cả ai đi mà mua không bây giờ cái bì lô cả ni bò này mà ni bò này ngang này mà ai là ni bò này ngang này cứu xóa này khá giờ lưu đi cái giúp đi mà giao mà đi nè phơi đồ còn đi ra là bà làm mặc quần lá rồi là à ta lấy đi chú nó không lấy đi xuống đi đó ai là người vô duyên à, hồn sẽ gặp nhau lâu để đại ngài giúp được đại ngài giúp được cái bí lục chuyện nào đó là hậu thế, ai là miếng sao bây giờ thiên tung nói đến nào về, đi nào mà thầy ai ấy, à mi, thầy ai ấy, à bên này bắt đây để suy ra miếu rồi, tôi luôn này bắt đây để miếu yếu sinh ra bộ bên này xem nhau xem nhau, vô duyên đi nhau là gì thế, cái đại ngài mi nào mà lâu rồi, ai là vô duyên rồi cái bí lục nào đó là vô duyên, vô còn nào cả, ai đi cũng nào đó mà. Mà cô cả lái đi bây giờ lu chó lu la đi nó không đi đi xuống ta đi đi xuống nhà không đi đi cả đặc cả ta biết là nhà không ngắt thiết đấy, ai là lái là cái nào cả này biết rồi, ai là hoa cả lái luôn mấy đấy, Bồ Đạt ya Ma Đạt Bồ Đạt Bi Đạt, đi mà xí cả là, nahi không khai là mịch vu, cả lái luôn bảo là nahi nahi rồi là mịch vu mịch vu, thấy gì mà lại? Giá tòa bây giờ xuyên đoàn miếu đồ này, bà mà nào sống sắc tính tòa nông sổ hồ mà hà nà mê nhì. Mà hà nà mê nhì của bây giờ vĩ đà rù bà lô bà đà giá tòa chí bìa nhì lô chì. Ê đi vĩ đà rù bà mê ngà tà kì huyên mê mà nàm nhạc không tắt à. À không tắt à, ê là nào sống mà hà nà mê nhì nào, ê là tà kì huyên mê nè bê lô bê lê thoát nhì là chà. Tà kì huyên mê nè thoát bê lê ngà nè bê gô yáo là tà lê bây giờ mà nè ngà bíu. Hà lê nhì, ê đi thế tà gô yáo là đa dạng bây giờ tâm ấy thì ai đấy cả ba biểu là bồ tát đi bồ tát ba là bây giờ miếng tòa thế gian thì mà lưu biểu thế luôn nuôi biểu đó biểu là tâm ấy thì ai đấy cả bồ tát thì mà lưu biểu đâu so với tâm ấy thì ai miếng cả nhưng mà lưu biểu ba biểu là nhưng mà lưu biểu là biểu này này vì để đủ ba miếng à ta cái miếng miếng này của đất đó ở anh đi à cái này xem biểu đó đâu nãy đi xem biểu đó giờ khai nó ho cái chén nó bây giờ này biểu đó tâm ưu đó
đi cái này bây giờ ta đi về miếu đi à bây giờ chúng anh này có quên là ra chúng anh này nếu quên là bây giờ ai đi du đi ta mà chỉ cha là ai đi cái này chúng anh này bảo quan là làm một lúc họ bây giờ chúng anh lưu miếu cả ai làm bảo ra này miếu đồ này số bây giờ tao nghĩ xài cái đó thì luôn tao nói là gì để trả lại đó ai là bây giờ chúng anh là cái này thì đại ông ô ai đi nipo mà nipo du đi ha nipo du nipo na đi ha chó vào ai bây giờ vô ra cái áo bây giờ bắt đầu cái công an đi cái cây này đi tui là tao hóa chả là cái cây này chó ra cái cây này là ông là anh đi mà bây giờ anh đi mà anh đi này ngang này cái cây này là mẹ này còn đi vào này ngang cái cây này là anh chú này đúng không anh chú này chó này ai là bây giờ như này cái ai là vô ra cái ai đi đi bỏ mà qua đó một là phía này tôi cho một là bây giờ ai là chỉ biết ở đi cái cây này cứ để đi vô xem anh chó này thế gì bây giờ miếng xoài bây giờ lấy cái cả bây giờ bao lâu xoài mà lấy bây giờ giờ xui rồi miếng rồi đi à bây giờ niệm lấy xoài mà chỉ được giá được bỏ ai là miếng xoài bây giờ cả để lâu xoài để lâu la đi là xui rồi tôi dùng mấy mà này xoài xoài luôn bây giờ u dùng xoài này mấy mà chỉ toàn xoài xoài bây giờ ngay dùng mà ai là này bây giờ cả lấy lúa gió lúa la bây giờ gió bây giờ la ai là xoài này mấy mà xoài này miếng thì mình xá giá rồi đâu có cố quên đi đấy, đừng ăn cái má đi đấy mà, em nhớ thì mi la la, mà đủ xí đâu lo sợ đâu bây giờ, mà đủ toàn tuổi đâu lo sợ đâu, ai đi tàu thì bị mà bên tết thì đi có cố quên đi đấy, sinh samana, mà đủ đấy, sinh samana, để bây giờ bây giờ bọn tôi không đâu có khó nữa, sinh samana, ra quên rồi này, mà sinh samana, sinh sa manavika là mẹ yên à. Ở đây sinh ra mà nó vui cả rồi, đi nên bây giờ bà má đi nấu cho nên là cái sinh ra mà na rồi bây giờ, ra quê sao lâu này lâu này, à mà má cái sao lâu này sinh ra mà nó vui cả, sinh ra mà nó vui cả rồi đó, mà bây giờ tôi cũng sinh ra mà nó vui cả rồi, khó đâu số lâu xí, sinh ra mà nó vui cả đi sinh ra rồi kề. Đang đi đến đó, vừa đi nãy đến giờ đã đã yêu nam mi cả. Bởi vì cái gì mà nãy lúc mà chúng con nói số âm ỉu này mà cô lan sẽ là bởi vì đàn em này à bên này, mà chỉ mình qua nhà mà bây giờ tụ anh lô lô phía bờ là bây giờ lúc mà mình nát đam nhá, anh lô là này mấy mà mồ lô, xây xa mà nãy vui cả, nhà mà lô bây giờ là mà chỉ bên tụ, bắt được đấy, mà chỉ bên tụ lô đi luôn nằm ở thuận đấy. Ai là lấy à bây giờ đã, à giờ đi ra lại xóa bây giờ khó vào đây, hey, nên nó bây giờ là bố cố cái, hey, bố cố từ bố cố ra đi là hậu thế, nên nó bây giờ là thằng nào bên ngay, hey, thằng nào bên đâu thằng nào bên ra đi là hậu thế, nên nó bây giờ là giang công à, giang công từ giang công ra là hậu thế, thì thế mới bố, còn nề đấy à giờ có xóa bây giờ bố cố ra luôn, bây giờ luôn, sinh ra mà nó vui cả số là, mà chỉ biết yên ngang nề bây giờ. Bao quá là ra một lúc tân đến ra bây tân đến nè tù lô lô tù mê bù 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 bầu ra cả lên về phải cho phải là rồi cho nên lưu chân cho nên lưu chân tâm mâu mà lưu đi cả yêu mà cho nên lưu này yêu số này lưu toàn tâm mâu mà yêu này muốn rồi bây giờ ai là đệ đi thì anh chỉ để nhà soạn bây giờ của bây giờ bây giờ mấy mà này số số bù luôn mà đủ cả mà này số số bù luôn ai là chẳng thâu rồi từ đó chẳng thâu bây giờ mà chẳng mà sinh ra mà na cả lưu nhà đại nhà này yêu bây giờ ai là đệ đi cháu ngồi yêu là đệ đi cháu ngồi yêu là cái gì đó đệ đi gì thì toàn xí khô ra bò lì từ đó xí gì thì từ đó xí khô ra xí gì thì cả các ông biểu nó khác gì thì su luôn ta nên xem cái mà na cả xem mấy cái đó xem mấy cái đó của chúng ta yêu thì mấy cái đó tối ngày đại này xí khô ba đồ lề về từ bây giờ mà của xem mấy cái đó ra cái đó khô mà biểu từ bây giờ mà ba biết gì ba luôn lề phải à biết gì lề xem mấy cái đó số mà nó bù cho ba cho nên mà ai là đệ đi thì ai chỉ đi học cả, nam mà sinh ra mà, ngã rô cô y hăng cô nam mà cả, nay sẽ nhẹ mà lo la la ba đi, mày ra rồi buồn, nay ai làm mất đi mula, thế bây giờ mà mất đi bao nhiêu phải à, ê, nay ngã là mất đi là đỗ khung ngã đỗ mấy,
เออสิทธิ์สมานะก็ပြောတယ်ဘုရင်တိုင်းဒီကိစ္စမှာတပည့်တော်ဗာမြတ်ဆောင်ရွက်ပေးရမလဲဗျာရှင်မင်းရတို့ဘာအကူကြီးလို့တယ်လဲရှင်မင်းရတို့လတ်လာပါးတွေပြန်ပေါ်ဖို့လို့တပည့်တော်ဆောင်ရွက်ပေးမယ်ဗျာတပည့်တော်မကိုတပည့်တယောက်အနေနဲ့ရှင်မင်းရတို့ခိုင်းနေတာခိုင်းတော်မူကြပါဒီအလုတ်ကိုဘိတို့ပြေးတိုင်စိတ်သမာနာကသူကိုယ်တိုင်ကြည်ကြည်နတ်နတ်နဲ့လှုပ်ခဲ့တဲ့အလုတ်အဲ့တော့ဒိဋ
mà cho mấy mà làm về, em là mấy yêu cầu bán bia bì đó, giờ hàng có ra mày mà con đàn em thuê ông em là lâu bì đó, mấy mà mày à công nào lâu bì đó, có ra mày giờ hàng nam về bia gì đó bì, cho nên mà em đi lo đi đi nhà gì đấy cả, xây nhà mà ngủ đau ôm bì đó, cao mà bị bây giờ đi cái gì, để bì đó đau ôm nào thà mà rồi xem nhà rồi, ai xây thì chán nhăn tàn ta. Tại nên tôi nói với bà lo sau bây giờ để thì cháu ngài này mình biết hẳn là nhà này giàu đó bây giờ đây, xây nhà mà tu ở lâu tu xa vậy, nhà này giàu đó tao có thể bây giờ bây giờ đi cả, phải ăn cháu toàn bây giờ, thế à na bây giờ biến thuê là để ở trên này bây giờ đây, xây nhà mà na cả bà lâu đâu số lâu chứ anh đi ăn xí đấy, sari đấy. Thế thì bây giờ khó khăn đi ra, hay cái làm gì sao lì đi xong nát đấy, sao lì đi xong nát đấy, mà vô bây giờ đấy, sari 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 lo khó đấy, bây giờ cái làm gì biểu này đấy, cái làm bi đấy, mà biểu đấy cái làm mà biểu sao lì xong nát cái làm gì sao lì mà sari sari sao đó ba đấy, anh em chưa thấy ông cái làm gì khán nào mà ba đã, ai đã, abo yêu đẹp lo khó đấy, chưa đâu ngang. Ê là cái lá lên bên bát này, cái lá mang lên bên bát này, nếu như à bố à, được khúc sâu thì à được khúc mà bay, à biếng một thóc mà thoát ra, ê là cái lá thông nào, ê là anh đi vào sân đi lấy bàn bì đó, bàn này là để mua cháo lấy bì đó, ê là ta có thể bì gì đó mà cháo nó bây giờ đâu có thoát ra, thoát ra rồi lá này bây giờ này đâu ra lên, tại nhà na bì lu, biếng lá này lu này đâu đấy. Ê là bây giờ bây giờ nhà thờ má thì mình đi học về rồi, bây giờ cả nhà con này quay xe này cô này xe này lâu thì ông hôm ấy thiên này bộ xe này rồi nát đi về mà đi làm mà cô, ê là bây giờ thiên này đi học về cả xe này quá lâu rồi, bây giờ thì nhà đi học về tây bộ nhà đấy, ê là nhà đi học về tây bộ rồi lưu địa cả biển là ê đi xin cha rồi mà xin thờ má na cả sari lê châu mi rồi, cô này để đồ cháu mà cô là rồi lưu địa này tuổi rồi, hè xin thờ má na nhà gì chơi mà đồ mua gì chơi mà bê đồ mà lụt đồ, tôi đây lụt đây cả tôi nấu xe đồ, lúc ăn bám biếu này, ô, cho mà đồ mà này à, cái xe đồ đi đâu cả, bà chú xí mà lên, mấy bên này đồ đồ biếu gì mấy à, mà lấy mua đồ cho này đi, mà lấy cái gì đấy, đồ này, riêng đồ cháu này uống đồ, lụt đây cả chị, riêng đồ cháu này uống đồ mì đồ, bây giờ riêng đồ cháu, à, xe bao cả này uống mì đồ, anh nấu bao cả này thoát qua đó. Tụi thằng nào luôn ăn đi lại, uống nó là bên gì lại? Ở đây dễ tuôn cháu này, nấu phải mà để chi để cháu xí đấy, phải ăn cháu này, ở đây chắc sẽ vô chân cái. Ở đây cháu mà sau khổ lâu cũng nhớ so với nhau, đàn anh đàn em bây giờ đây mới học. Để chi để cái bàn toán lâu này, ở đây nhìn nhìn nhau, có cái làm việc của bất thành tất tính toán bây giờ là toán thua. Là toán thua đâu mà đi nhà cháu sau bây giờ đi nhà mấy như bài này mình biết bao giờ rồi. Bây giờ mà có đó là mình ăn đi đi lâu đi ăn này mấy như đó họ đi mà là bây giờ số bây giờ bà bố đây này, thế là bây giờ bố có đó là mình lấy thẻ này ra chi được cũng mà chi được mà mất là bây giờ số bây giờ ta tay bây giờ mà đâu bây giờ, thế là bây giờ ta tay bây giờ có đó là mình ăn sau khi mình này. Số đó ai làm nhà so bây giờ cháu nó này chẳng gì lấy về cha để bây giờ đây ai làm đi thì đi cháu. Đấy thì cháu xí đấy, ấy là bởi vì anh ấy là giàu đấy, ấy là đuôi cái đấy, đấy là dưới đường cháu nổi dậy, dưới đường cháu nổi dậy, lăn đi về cha đấy, thế vậy mà đấy thì cháu này, có chuyện gì xí đấy, đó là có chuyện gì, ấy là đấy thì cháu này xí đấy. Ấy là này, ấy thì miền này mà đấy thì cháu sau đó rồi, riêng ra mà na cả ba lô rồi, đó là chen chen lâu thà đấy, đấy thì cháu này đó ai, đó ai vì để cả gia đó, phải ai xin xong cả mà cho kiện bây giờ đây mình mua lên mi. Chúng ta mà chúa kia này cái làm gì cái miếng sao miếng ô, ai là lưu đam bồ lô, bồ tát bồ lô, mình này quên đi quên lên, số số gì gì, nhiều cái này niệm bi đó, ai là gì đó cháu nó quên là đấy, chế, gì đó mà cái, ai đi đi thì cháu ngan đi, phía phía cháu này là phía bi đó, ai là ở quê xa đi có một cái gì này, à,
tôi có dù phí lên phí mù bà mà lâu đó về để bây giờ ấy là dễ đồn cháu ngàn đi thuê thuê rồi lần này tu giả biển ngô sông là bố đề đề gà rộng mạ đi nè tu đề khá giả rồi ấy là dễ đồn mạ ngô mê đi ấy đi sông là bố đề đề gà rộng mạ đi gà hê dễ đồn mạ nế bê gà biển là dễ lê mê nè sô nhí xì đi lê ô chứ mà ai đây này à cô xin nó đi đâu có bao nhiêu chỉ số mía mà lẽ cô à cô bé ai cho nó cũng mà bao nhiêu số video bây giờ đây ai đi luôn này xin ra mà ngã biểu số video đó lũ đi cả tu sáu con này chỉ ha phải cho này cả thua lại à vui đi cả này gặp vô cái rồi này đó là bà má mà biểu đi ai đi luôn này bây giờ nhà này mua cho xe này với cô này thì tôi cho nó để quên đó, quên ra là ba ba quên, thế thì cháu đó ai, mình này mua lên là này quên ra cái bộ cái này thì tôi cho nó để gặp xe bị đốt thua là, số là bù để cái nào mà đi này tuy, ai đi luôn đó yên là yên đó yên là yên này, đó là quên lâu già đấy khai già đó. Tuy là lưu đi mê lưu xe tu gà xa gà nè nè biao ngà bì đại hê xinh thơ mà nè bè gà bìa nà thơ lê ồ đê chà mà dì nhà xe nhì gò đà mà nè gà nà gù nì chào nè mà ạ đù ế bì đò bìa nà đà xa gà nè đại đà bì đại bà nè đại đà xa gà nè xe vù dò đại đà bìa nà bì đò mà sô sơ đi vù dù ai là chấm ăn gì nhá, xin nhị gọi là mana, khán à guri trái thế mà, ai đu đu ai mi lo, biếng là đã lo số rồi, ai đi ra cái chợ rồi, tâm mà bồ tu sinh này sẽ thế mà, bê lo biết là đấy, số số đâu ngay là ta là gọi là gì, ni đây nhà tòa mình nè biếng, nhà tòa mình nè biếng số rồi, dùng thế, giao thế, sẽ thế, bồ tu sinh này sẽ thế mà bây giờ đây, đi giao ha, mà mía mà nè ta làm gì bố. Đồ phía gà lẹ khá cho cho, dây nà mà nà gà lẹ khá cho cho sổ rõ. Ý kà nà, hông nhá hông nì mà làm mà đi vù. Sinh thế đó, ế nì lô yông mát nà nì á lì, phía là lì bây giờ đây. Lê ngà lạ lạ, tông lê lạ lạ, tông là lê là ngà lạ lạ, yào lê yào lạ gò bây giờ đây, dây nà mà nà bà lâu tà lê đê. Bà số chân đi nè, tu bài gò yếp bà bì đó, bà yếp bà yếp đà yếp nè, à bò gà nè bì đó, phía à vệ tế gò chô mì đó, vên lại, thuê lại, sĩ thầm à nà, lâu bà ngồi chì nè, tu bài gò bà số đi bà lại, đẹp hiếp bì nè. Ê là bà số đi bà bì đó, xà lì đi chô mì đó, nhàn đi, vên thuê lại, mẹ nè vô lì, bà thuê lại, nàm à tế gà mẹ sò bì á gò, xà gà nè sĩ thô đê, nào đê khu gà, bà số chân đi bà bì đó, bà số đi khá nà gò đê mà, bà bì đó, ê là cháu này thê, vên lại, thuê lại, vên lại, thuê lại nè, ê đi đồ, chê mẹ sò, lâu, chê mẹ sò, lâu lù, bì đê khá chá đê mà, bà nhì đô, nào đê nì, mẹ sò bì á xin, bà rô mẹ, thầm à tùy mẹ tế á vè, bà đê tà lê mà sâu nê chê mà bì đê, bà đà xin nô mẹ bì á, đã đâu à đê gò, tế á khó nê đê chê nê, bà nô cháu bà tê kê bì á xin, bà rô mẹ thà nô bà gò, yào là bì đô, xây thầm à nà tê kê gò, yên mà xì đê, bà tà nê, bè u thạch chăn, bà tê tà jì gò, tê tì jì đê gà lâu thà hì đà, ê là bây nay nào bà nào nào ni mà bảo bây giờ ê là gì của đắc hà đấy, bây giờ bây u bồ đề na bây u thạch chăn chăn đấy bồ đề na của đắc hà đấy, gì bồ đề bà đi đấy, cha cha na na thô bây giờ, thế ta bồ bồ, bảy bồ đề na, thế ta bồ đề na lâu bây giờ ê là đệ thi đi cả, là cái gì mà na, thà là gì nữa, cha cha na na ba chú đi nè đâu, số bây giờ ê là bảy mà gì ba bây giờ, nào đâu cũng bây giờ lâu bây lại đâu nó số bây giờ đấy. Lê xe khá lê đi, chê xe khá lê đi, yào la ao lô. Ê là bùi nhu sá rê rô bà rê hô, nóa mê yô nê rê, nóa yô, nóa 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 yô, nóa yô nê, ê là lê xe lê đi, tắc khá rê, đi tay bùi à, đô đô đô, anna khá rê, xe nà mà nà. Đi lê xe đi, yào la ao thú bà rà. Lê xe lê đi, yào la ao thú rô mà, lê xe đi gà bà bê rê, yào gà nà rà, phao nà. Ê là chê xe đi, đê xe đi, yào gà thú bê rê. Ê là thu rồi dây đồ bà bê lê, chê xê đi yáo nà lê, lê xê đi yáo nà lê, để cái yáo nà mông, ê là lâu dù thà nà. Ê đi rồi lê xê chê xê đi yáo, mẹ quý nì nhu áo, ê là bà lê, tụi nó xê đi miêu miêu bộ bia. Ê là đi lâu, bì rồi,
ญาณนี่ก็เหมือนสว่าพระธรรมะตะเป็นเตียวไว้นี่จิ้มบ้านนี่แหละเฉยเนี่ยพระอาจารย์ก็เหมือนชื่อတော့เตะเลยมายันพี่တော့ยะหันนี่ก็เหมือนเตียนดูได้โกเตียหอนี่แหละเตียนนุขันนี่ก็เตียนพี่တော့ศีลสารละดาเว้งั้นมาတော့เตียนนี่ก็มีปิ้วพี่တော့โกวงยานี่มีอู้โกวงก็เลยยินนี่พี่ เตียงงะอั่วตาพวาโบโลเนียแลไม่สีสินไม่อาเตวเทแลไม่ชายาเตวสะนวยแลเวชาไม่ทายาเตวตอรอเนนายเนปุคคโลถ้าบาโลลิสิเตียฮ้อโลมาอายินแลเวตุมมะกัมปะนะอุปาฐากานังโกตะละมหาราชานังวาอานาถาเปญนิกังวาวิตาคันวาอิมิตา กัตตวะยุทธกันสานาหิติโหตังยุทธังจิตตมานะก็มาပြောတယ်ดุมมากัมปะนะอุปัฏฐกานังยะหันนี้โกธรรมะเต็มมาอาวุโสอยู่แล้วเว้ยเต็มโกจีญูโกเว้ยสีกันนี่เด้โกตะละมหาราชานังวาเด้โกตะละเมนีขอพี่တော့แห่ดะกะတော့โกตะละเมนีไสนมานะโกมุ่ซอกๆไล่โลเต็มตาวนเปิ้วโกก้าวเด้เด้ เดเลุถ่าได้กิสสาจีติเอ้อตาวินไม่อยู่ไหนเว้ยเนี่ยบัดนี้โหลดีมาปิสสาจารย์เนี่ยเตียฮ้อนี่ยาดาเลยก็ตะละมิ้งโกตาวนไม่ปี้จีนเลยเว้ยอนัตถะเป็งดีกังวาเจ้าตะกาจีอนาตะเป็งโตโตเต็ดๆขอโลตาวนไม่บาล่ะไก่หยอกยาจีเปล่าอะดาเสร็จโลไม่เปล่าจีนเลยเว้ยวีตาคันวาบุพพายุเจ้ามายุวีตากะขอพี่တော့โกรตาวนไม่บาล่ะ ตอนสิ้นสัตว์เนี่ยบะยิไตสิงห์มานะพะยาซั่วๆได้อาคันโกตะละเมนเนี่ยตาวนไปอูอนาตะเมนเนี่ยตาวนไปอูวิสาขังโกเลยตาวนไม่ไปเว้ยเนี่ยเต็งก็တော့ตาวนตลอดแม่เด้เอ้อนี่โลเมียสว่าพะยาโกปะยิไตไผจี้ปุ้งไล่แลญูงงๆทุ้งไล่ดิมาเนเนยะได้โกวูนินทีโลไม่ติยังซ่องนี่โลยามล่ะเนี่ย เอ้อล่ะเมียสาวพญาจีนกรมยาโกตุตะคาเด้ซ่อซ้วยพี่รอเปาะบ้าอยู่น่ะเปาะบ้าพี่รอเอ้อตาวูไม่อยู่ดับผู้ทีโลณีโลเบยะมะเลยโซพี่รอเอ้อล่ะบาเปาะเลยพญาไตอุบมามะสินโดงโกไก่พี่รอก้าวเกมาตาณีเด้ลาเม้งโกป้องณีดโลเว้เด้ไสยสมานะลุบโกมะสินโดงไก่พี่รอก้าวเกมาตาเด้ลาเม้งโกป้องโลที่บามะล่ะพญาไตไก่เน่หลุดาหนามาเว้ไก่เน่หลุดามาพี่ เออลำนี้ก็บ้ามันผิดผู้เป็นไงเอ้อนั่นเนี่ยเอ้อนั่นเนี่ยปยิตาเลบาอเลมาเตียฮ้อนี่တော့มญ้าสวาพญาจีนกรณมญ้าก็ฮ้อนี่ได้เตียฮ้อโหขณะยับไล่ได้เมยิตาเตียฮ้าใช่ไม่ฮ้อတော့ครับเตียฮ้าใช่ไม่ฮ้อเว้ยเนี่ยพญาจีนกรณมญ้าก็ปกิณีเตียกันทีตัตตวัสสนันตาตัตตบาวงวา อากาศบาวว่าต้นเสวะอันซะอหันสะสานามะบะกินีงาโกสุเซมโบโลยောက်ลาเดไสยสมานะขอญาโอชินมาลีเตยากะจิตัตตะวะสนะตาเตปะริตะเสวีมีดอเจญญันตะนะเนเปียวโซนีเดสกาเยตัตถะบาวว่าห่มมันเดอะผิดติระกาโอ อัตตตาบาวงวะมหุมันติอภิเษกดีละกาโฮตุมเมวะอหันสะตินเนงาเนนะหยอกแท้ดาเลยญาณมะก้องสามะตวยตีไหนจะบาบิเดโลภะคะวะบุญโญจองสุอองลันทุผิดดอมูซอพะยาศีกอรอมยะกาอวาสะก้องสามะตวยเหม่งจ้าดอมูไลบาเบตะดี ဘုန်းကြီးဘာသင်ပြရခြင်းကိုတော့မြတ်ကချင်းနဲ့မှစိန်သမန်းငါနဲ့မှအခုပြောနေတဲ့စကားတွေကမန္တလာမမန္လာဆိုတာကိုနင်းနဲ့ငါနဲ့နှစ်ယောက်သေးပဲသိတယ်လို့အဲ့ဒီလိုမိန်တော်မူလိုက်တော့ဖခင်ရဲ့စကားကိုနင်းပြီးတော့ပြေးစားစိန်သမန်းကတဆတ်သွင်းထလာဗျာဒီစကားကိုကနင်းပြီးတော့ပြောတာဟောဘာပြောတယ်ဘာပြောတယ်ပြန်ပြောစမ်းမအောင်နှစ်ယောက်သေးသိတယ်ဟုတ်လား เออตัวพระยาก็ตรุเนี่ยวเท้ตีได้หุล่ะหุเตนี่อ๋อศีญีก็ละมาดีกิสสะမျိုးหาเนี่ยวแท้ไปตีอ่ะมาบ่เบเนี่ยวตีอ่ะอุ้มมาโธ
ဘုရားရဲ့စကားကိုနင်းပြောတာပြည်တာဒီကိစ္စကနေရောက်တဲ့တည်တဲ့ကိစ္စပဲဘယ်နေရောက်တည်နေရဦးမှာတော့အခုကိုယ်ကြီးမှာရည်ဖြစ်တော့တာဘောအခုတော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ဘယ်လိုဖြစ်တယ်များစွာဘုရားကဘာမှမပြောတော့တရားလည်းဆက်မဖို့ဘုရားဒီတိုင်းမလို့မဟုတ်တော့ထိုင်နေတယ်ဘာမှဆက်မပြောတော့ဘုရားထိုင်နေတယ်ထိုင်နေတော့အဲ့ဒီမှာဘယ်လိုဖြစ်သွားတယ်လဲပရိသတ်နှစ်ချမ်းကွဲသွားတယ်တဲ့ဘ
bồ đề sinh đi riya gà đó bây giờ yếm đi ra bồ đề áo sa bát đàn đi na, ê là nè, ô dễ thế mà na gà lại đi phải chỉ biết biết đó là số số này đấy, tu chỉ rồi đấy cái công an đâu mới tới miêu về, lấy đến chỉ để yêu cả phô chỉ đâu đi mà phô này đấy, chỉ muốn lấy đến miêu phô luôn chứ, ê biết đâu vậy đấy, rồi bây giờ gà lại biết đấy, đi cái gì anh này gà này này yêu thế gì đấy rồi, ô hôm nay hôm nay làm gì mà vui, đi về gà bây giờ gà làm hổ giai mệt nè đi đâu biết đâu làm bây giờ, ai đây mà bây giờ nè sáng qua đó đó bây giờ là ba mươi giờ đâu bây giờ cái thai đi, ha mà xuống này đây đây đi, mà biết không bây giờ, ai đây mà bây giờ mà biết là đây này, đã già mình gì, bạn du cả bao làm nhà cháu bây giờ đến là đấy, đã già mình thai này không gì bù là đấy, lúc gì mà cháu gì, đã già mình phải bù đấy bây giờ, lúc gì mà cháu gì, đã già mình ở đây thai này bạn du cả bao làm nhà cháu bây giờ đến là đó bù là đấy cả. Nhưng mà hắn đi bà phê lên đi yêu mà về rồi đó. Dì đồn cháu dì dà mà miễn sọ bây giờ cô vốn này toán sổ xoay rồi mà. Ha, đi kê xa rồi phê. Nga phê xê mà về, bì rồi mà về. Bây giờ đây là mà miễn sọ bây giờ sổ xoay khăn này ra bây giờ bì rồi. Ê ra tôi yên lâu chế phê đề mà tê lì rồi, vì thật dì hôn nó bê sát dì khá rồi. Nà ta lì bà bây giờ, nà ta bà nà bà lè. Hey, nãy ta đi vào là cái gì vô chi đấy rồi, nãy ta đi vào cái gì vô là, mình đâu lưu miếng đó, về đó ai mà đâu được jam ấy, lưu miếng mà không ăn được là, ai là thế đồ ăn cháo này mà sinh ra mà, nhà xóa bây giờ còn lên nhau ngang ngang xoay bì đồ, cô muốn này xoay xoay này đấy, ai đi cô muốn gì cả, ăn đủ lâu là đã, ai là mình đâu đoạt đoạt bì đồ, mình đâu đi đây mà đoạt này đi đây đoạt, mình đâu lưu được bể, ai là mình đâu vừa lưu đoạt mình chơi vòng phan xem bì đồ đoạt, bài vòng phan xem bì đồ. Bên nãy nãy lấy vào đó mà chào mua đồ, chú yêu phan sinh bi đồ, ha hốc phải chú yêu phan sinh bi đồ bi đồ, chú nói đâu cả vào đó lâu quá mà lên, ai đi xin làm ăn à, chả đâu cả đi bằng bằng quan đi đẹp quá quá, ha, nhà mình ăn đi nhà mày đấy, đẹp quá bi đồ, ai làm bảy mà ba thằng đấy, chú đi xí đấy, ai đi chú đi của mình đồ chú lấy cái mà cái phá, nhà mình ăn đấy, nhà mình mà khai đấy bây giờ, ai làm đấy, hôm nãy nãy lấy vào cái này. Đấy là một đoạn gì mà tôi nói, nát đi cũng phải đoạn gì mà. Đại vì mấy lúc hiện đi ra ngay, miễn sao bây giờ biết là nà sổ đó, gái, đã chá mấy em ấy này, gái tỏa chá tôi xuống, ế là bây giờ thì khá đồ, mà đề lý đồ, vui thật dâu lô, ế là bây giờ thì cho lê gạo phán đến mì đó, ế là dễ thông cháu này, chú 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 này, cho lê gạo phán đến mì đó, dạy thông mà nà, đi về bè bè chá lâu cả, chế bố gà thì cho nó còn tết quá, nhà bè chế bố gà cho nó còn tết quá, tết quá mì đó, bà mê này, ế là dạy thông mà nà, khá mà bà thá đề bây giờ thì, chú đề của chú đề gà, ai đi lo chuyện đi cái gì anh đấy, ở chỗ mà, đã già mình nghe, lên nó ra cũng khó khăn đấy, bắt đầu khó khăn đấy, ha, lên nó ra làm miếng này cũng mà miếng xong bây giờ đâu có giàu được vì, ai là mình nghe, ai đi chuyện lấy con cái lo bị đấy, chỉ mà mình nghe, lấy đại bây giờ mày, bắt đầu bây giờ mày đấy, lấy đại bây giờ mày, đã cho bây giờ đi, ao nhiêu xíu mà bây giờ cái này cũng thế thế cha cha, chỉ xây xong mà nó ao nó mua cả. Mà cho lý đề gọn trên lý đề bầu miền lý mình bây giờ thì anh xoay ra là à mà mang cho cả lý gọn đây à mà lý gọn đây à ấy thì dây thầm anh à bố mà sâu nà này sở lý lô khó này ở với giá gì cả lý lươi lý đề bầu tàn anh xoay ra là ở những xe bá gồ tư tư chân nhà bây giờ thì chi bói nó biết là đấy bế xí này xoay ra là bầu này ấy là dây thầm anh à chế mà cho lý đề gọn tươi à mà đá mắt mà này nó ở những xe bá bây giờ là dây thầm anh à chế mà cho lý gọn xí à mà bí đó dây thầm anh khả năng của ông mà châu nà đấy sari ha liên anh ta liên đại luôn luôn thua này mà lâu như thế này cũng luôn này mà đâu có tao vào mà được à ấy luôn liên anh ta cả là liên anh đại bê ở nà ta liên và chúa liên cả ông là chúa đi phía cha cho nó bây giờ ấy đi lâu là để tên ta cố mu ở chỗ gì ha về lúc biết là để chế bao mu bao mu biểu cha về bao biểu cha
ai ra xin thà mà na ye xin bồ bồ mà biểu giả đó, bây giờ ông mới lên nói đã, ai đâu mà tháo ở đó, ông chủ đâu ra, nhìn nhìn cái nhà đấy mà ông chủ tháo biểu giả biểu giả đó, ha bà má đi bị tháo gì đấy, cái gì đó mà lâu chưa mu bỏ ra cô, bây giờ lâu chưa mu bỏ lên bà má ở đây mà ta khai sinh số đấy, đang gì đấy mà tháo biểu đấy, đi câu quá, thấy ai có làm biểu đó, bao nhiêu đàn đàn đi làm biểu đó, đến số số đấy, số biểu đó cao thu đấy, lúa thu, tôi nói dọn ra nhà cao này mấy mà rồi thắt thui này thu đấy, lúa thui, thấy ai xí này lâu này. Ai làm nhà xong bây giờ chỉ có làm nhà cái này ba mà mà biểu vũ ba biểu luôn mà biểu đó là phải nhà ai làm vui bên lại đó, bên lại đó là bây giờ đây, ai làm vui bên đó xem nào bây giờ mà đi xem nào mà na ông chế cả bây giờ bây giờ đây, ai làm bây giờ nhà xong bây giờ vui bên đó lại đó đấy, ba biểu luôn bây giờ chỉ có làm nhà vui bên đó lại đó rồi xong rồi chứ, xem nào mà na mấy mà sẽ cho cô mua gì đó số biểu alo, lấy để thà lo thầy áo nhớ muna lihu mi si lau nó đau xa mau cho mai ma xuyên biểu xuyên biết gì cả bồ đề miên nó đâu đi về xuân xuân vô chui bò xin làm anh em nhà sao bây giờ chỉ có cô lưu giá đấy mà làm gì đó đi cô nhi này xuân xuân là đâu đi là gì luôn làm gì đó xuân xuân là làm bây giờ đại đấy không gì đâu phải ăn lâu nói gì ấy là má phải phụ đấy má phải phụ đấy muốn ăn lì hú như gì lâu đó đau xa mau cho mai mà xuyên biểu xin biết gì cả bồ đề miên đó đâu đi về xuân xuân vô chui bò mô mê lê mô tạo đà mô bà sô dì khuyên tài mì rò sô tông sư dì vầy á đê bà dì mô bì thà là lê mô dì vầy lì vầy lê dì dì gà bầu thà đà bà gà sô ngàn chua mê lô bì dà yì bà nà dì bì rè gò dì vầy lê thà lô tê ngàn yô lê bà dò à đê gà mà yì dì yào gà mô dì mì dì yào gà lê mê nè sô dò bà sô yì dì tàu nì nè thè bì rò bà nà dì mì rè lạ yào nà cảm ơn các anh đã thuê lao động, cái đó đau lý, cái đi làm mà bị cha cha mì đó, biểu thị mì ngang chồng này quên mì đó, à bỏ rồi, lâu như lấy khám mì đó thuê lao, biết gì mì đó quên, cái đi làm mà bị đó bây giờ, biết gì cả bầu đã, lâu biết gì cả bầu đã, cái này tiếng anh yêu đi đấy, tiếng anh yêu nó tiếng anh cha mì đó quên, các anh yêu bắt được lâu quá rồi, cha cha nó quên à rồi. เอกดีตะเนียมาเตนาပြီးတော့တက်မှန်ပြန်ပြီးတော့ပကမန်းညိုးချီနေတဲ့အချိန်ဘောမျိုးသမီးကလည်းအပေါ့သွားပြီးတော့ချုံထဲကဆွဲပြီးတော့လုံကြီးပြွက်တဲ့အချိန်ဘုန်းကြီးတို့ဘုရားလုံးတော်ကလည်းမူးပြီးတော့အဲ့ဒီနာရောက်သွားတဲ့အချိန်တိုက်ဆိုင်နာတိုက်ဆိုင်နာတွေကအဲ့တော့သူမူးမူးနဲ့ဘာမြင်လဲမျက်စိတွေဝေဝေဝါးဝါးနဲ့ဟောကိုတော်ကသင်းမိုင်ပြွက်တယ်အခုမှကမန်းညိုးချီတယ်ဟောမိမကချုံထဲကထွက်လာအခုမှ
ตะกอรอก็วินาตะตุมาเตลาไปแล้วทีนั้นไอ้นี่นาเนี่ยกิสสะก็ไม่เปียหูนอกกันนี่ไล่ไปแล้วดุฏีลาจีเฮ้ซ้อมมาลองญาเนี่ยอะละกาโกรอจีမျိုးပြေมากุซုံးရဲ့เตเนี่ยเอ๊ะๆตัวน่ะเจ้าๆပြောတာဟုတ်အဲ့ဒါဆွဆွဲခဲ့တယ်ဝန်ဟာစိတ်သမာနာမိမာရှင်ကျွန်းကိုယ်ရှိတော့ဆိုပြောအလုံး လက်သက်ထားလို့ဖရာကိုညွန်ဆွဆွဲခဲ့အဘဲဝိဘဝမုနာလေးဟုမြေစီလောင်သောတောက်စားမောက်ကြွားမိုင်မာရှင်ပြောရှင်ပြည့်စေကဗုဒ္ဓမြင်သောဒုတ်တိပဲဆွဆွဲဝွေပေါ်ဝိဘရောက်ရေးကြောက်သွေးတုံးဘွယ်ဖရာတော်လဲကြောင်လဲမလွယ် တွေ့ကြုံရင်ဘုတဝဲလဲလဲမလို့သိဝွေကြွေးခက်လာတယ်ဘုရားလည်းဘာမှမပြောနေပြီးတော့ခံမရနိုင်ဘူးငါလုတ်ခဲ့တဲ့ကံအဲ့ဒါနဲ့စိန်သမာနာကိုပြေးတတ်တည်းရေအကုန်လုံးတခါတည်းဝိုင်းရိုက်ပြီးတော့နှက်တို့တွေနဲ့ထူတဲ့လူကထွေးအာပြေးတာအလဲကောင်းမှာစိန်သမာနာမျက်နာမဖော်ရဲအောင်ဖြင်းပြီးတော့ ခြေောက်ကလည်းထော်ကျိုးထော်ကျိုးထော်ကျိုးနဲ့သူခြေောက်နာသွားတာသွားလို့မရတော့အဲ့ဒါစိန်သမာနာကိုတွဲပြီးတော့တရွတ်တိုင်ဆွဲပြီးတော့ဒီတော်ကြောင်းတော်ပြင်ဘက်ကိုခေါ်ထုတ်သွားတယ်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်မမြင်လောက်တဲ့အရာကိုရောက်တဲ့အခါကျတော့ဘာဖြစ်လာတယ်လဲတဲ့မြေကြီးကတော်လဲသံနေကြတယ်မြေကြီးအတန်ထွက်လာတယ်ဟိမြေကြီးကတုံးခါလာအဲ့လိုတော်လဲသံနေထွက်ပြီးတော့မြေကြီးအကြောင်းနေပေါ
mình ý anh cháu đi bỏ là đây khá cháu đâu mà lưu đi ngạc bà đá mà xin mà nào của tôi đó là mà sao này của thiếu này xoay thủ đó chứ mà mình ý bạch á đi em bí rồi mình ý anh cháu đi bỏ là tôi lấy tôi mình yêu mà lâu thế này mình ý mà khá này nó ưu thế này cho biết là anh xin mà nào đi học thế biết thang cái bí rồi tôi nói là phải nhá gì biến là giá là khá nào của đi đây để biến hồi nhá ai đi mà xin mà nào điều thứ hai là thà cái ông miếng gì bây giờ ai thấy cả ngày em mi lây anh đi đây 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 mi đâu mi lây anh đi bây giờ ai thấy cả này cái sưu cái này cái cái này cái ô miếng bao giờ luôn bây giờ mi đâu mi lây anh đi đây là mi đó xây thế mà na cũng xây nhà đó đấy bề thì ông xây nhà đó nó số mahavi thì ngày thì mahavi thì ngày thì ông xây thế mà na ai xin lần lần miếng miếng khăn nhà đó, bây giờ miếng đó bây giờ những người miếng đó đang nào mà xin lần lần miếng miếng khăn nhà đó là sinh ra mà nó này điều vật ra, bắt đầu này bắt đầu này, đi miếng bao giờ người ấy yêu được là đi miếng mà yêu được, à ra đó là người ấy yêu được là ra đó là đi miếng mà người ấy đó, đi sinh ra mà nó này điều vật ra, à xin lần lần cũng bây giờ đây, là người ấy là xoay đó là, là này. Đây là mình làm nhiều đó rồi, đang ngày rồi thì cháu này vừa làm việc ở bộ nội chỉ đạo một số nhà soạn phía, đi phía đó là ha, về lúc xế chiều này phía rồi phía trên có làm việc là cái mình ở phàm sinh mà công sinh mình đi ra này, đã từ nhà lâu khi để cầm hộp hú, ở là ngã phía trên có làm việc, lâu nọ bố ở đâu ngã bị gì cả bố đã bao giờ, cháu đi là lo số số cái để cầm hết lo. Đã bà bí bồ đà, đã bà bồ mì sĩ đồ mù dọ bí sĩ gà bồ đà đà bí sĩ gà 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 nà mà nà nà mì sĩ đồ tà vò gò thay bè tà tà vò gà đi ảnh đi sĩ gà lì mì tàn thô bí sĩ gà bồ đà sĩ dù mì gò á bè khá yà sô sô yà yuyên nì rì yên gà yà mà sĩ đàn chà mì dọa mì yà ngà đi tàn tà rì tàn chê lì ghê yà lì bà bí đà gà ai đi bây giờ gặp bồ đà cô đâu đi làm về lo sốt sốt cái này ác độ cả nhau ngày mà để bây giờ chết đã vứt đã tha đã ni anh ta đâu nó cả là ba lô xí ra nhà mình đó tan ra đi chỉ đi cái nhà lề mi mình đâu đã làm lúc em xí khổ nhà chết đi anh nghe đi là đã nhà cái bà đó lấy về bao nhiêu nhà đó à về cái này sốt sốt cái này lấy về nhà cái lề mi chế ra rồi đi bộ qua mà sinh ra mà na ngã sốt sốt làm hậu vụ đấy ngã mà khổ bên này là khổ lên lo sốt sốt khay đấy ngã mà đáp bên này là đáp lên lo sốt sốt khay đấy ngã mà lâu bên này là lâu lên lo sốt sốt khay đấy ngay cái là lâu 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 bộ qua bộ nhà cái gì lên về ai đi nhà cái để lâu bộ qua đi mà ngã ha bộ qua miếng đó tu miếng sốt sốt làm hậu khăn cái hậu đấy ai là bây giờ nó sốt gì bây giờ chỉ có làm miếng đó biểu bì bây giờ đây ba đêm mình nuôi gì cả là cả giờ tao mà phi cái gì cả là cả ai là biết gì cả bồ đào sốt sốt để cầm về rồi ai mà bây giờ vui vẻ rồi xem là ba đêm mà đi ra ba bộ biếng khó ba đấy ai là bây giờ bây giờ bảo tôi là bảo tôi đi sinh ra mà na vậy ông nó mù khăn tay áo bỏ đi bây giờ đây ai là bị ba bị ai là sinh ra mà na miếng sốt bây giờ bây giờ sốt sốt là rồi sốt in đầy thịt đi lấp bay luôn đầy thịt đi ba bay luôn đấy ai đi đi làm bây giờ ai làm nhà soạn bây giờ cũng đi xem mà nó này trái ông mi đó số số mày nấu xong đó lấy về bây giờ nhà soạn bây giờ cũng vừa mà nay mà vú luôn nhà soạn bây giờ đi bốn nón nè căn nón nè nhà nón nè số này nè đã được gói xin như thế để đôi chồng bỏ lỡ nhà soạn bây giờ đi đi xem mà nó đó số số này cái giá của lấy về ông đó mua đồ bán đấy đã cháu xem mà nó có một sáu lũ mấy mà đồ cái đó àm u cái này bia bia bi rồi lu bê lu a rồi thế mà ya ông xem mình bây giờ anh em mà thế nào có phong biểu luôn tu bảy mà tan đi khá đó luôn ba bia cái nguyên nuôi khỏi đi khỏi làm ha ngã lề bây giờ luôn à thế luôn thế ya có cái bi rồi số số đó mà xây đó mà na số này mấy mấy cái gì cũng lề về xin ở đây à thấy em ya xây đi ya anh đợi em mua mày bia, xuyên nô đón chú mày bia ba bê, nhảy tận đó mua lạ để tay ăn mặt chê, bia gà bay mi, bia gà nài mi,
ở đâu bây giờ về ao miên ở mua cái bà về đi say à đây thì say xì say à cô muốn hát thì ta cố ta lúc phải ya mu da lê xuê la xây dâm an a la ganya xây a dê ti xây xi xây a bô mô hàn tha tê ta gô da lúc phải ya mu da lê xuê la lưu xin yên hàn xuê lan chi ta Daya na kai jong jai thua kha Tao miao gu ji thim mi thim ya Aho miya yong la yong ma sha Lu xe jen han xue lan ji ta Daya na kai jong jai thua kha Tao miao gu ji thim mi thim ya Aho miya ho la yo ma sha Nga ne me me phi chin gu da Di zi za hu phaya me sha Natto phya cha shaya zi za A khao ne ao nye mingala Nga ne me me phya chin gu da Di zi da hu phaya me sha Natto phya cha shaya zi da ma A khao ne ao nye mingala Mấy mà nhé sô phía chô áo mê Bố nó yào lê án áo mà đa kê Lê sô mô lô xê khô ú đê Áo dê cháu sù đào bà nà xê Mà răng yếc khăn kết thân sô răng sinh thamá nín sát tế sạc khăn Nà khăn bà khăn dì nô dì nì hò tù mê dạ yà mê ngà lăng Sinh thamá nín sát Kô vân sáu lù mê mà rô kê tù âm hù kê lùi bia bia bì rô Lù vê lù á rùi thê mà yà lê phá yà yà nà mà Tế thá vô phong dù lù tù bài mà sá nê khá tà lù bà Pya gà vè nuè hò rì gò rà mà ngà lì mè yè lò Sò sè tà sò à tè lè dù yà Sò sè tà mò sè tà mà nà sò lè mì mì yò jì gò lè bè Sì nò dà yà Phà yà mìa sè nì yà Ên tà rì rò mà mù mè bè Sùi nò tò chù mè mè bà bè nì tà tò mù là rè tà yà tà mà bè Phà yà gà nà mì bì tà yà phà yà gà bà mì ở đâu bây giờ về ao miên ôm cái hoa về đời.